Sige. Thank you sa pag-atid sa walang bayad. Ayan. Ako po nagpapatunay na hindi po sa naniningil sa Estudyante. Thank you. Estudyante. Sabi mo, dali. estudyante po. Salamat. Thank you, Agidon. Salamat po. Kami ng pamasahe. Salamat po. Thank you lang. Saan, ano, Thank you lang, thank you lang. thank you po. Thank you po sa libreng sakay. Ikaw. Thank you po sa libreng sakay. Thank you lang. Thank you. Thank you lang. Ning, thank you lang. Thank you lang. Thank you lang. Thank you. Ayun. Agidor, sa libreng sakay, salamat po. Nakatipid kami sa pamasahe, salamat po Agidor. Ayan po. Ay, Hagidon. Hmm. Thank you, Hagidon, sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidon. Thank you. Ayan. Libreng sakay! Salamat po! Salamat po! Send ko sa'yo ah. Thank you, Hagidon. Ikaw. Thank you, Hagidon. Hagidon, thank you. Hagidon is sa sinahan po. Hagid ka kami na pamasahe. Salamin po. Thank you. Thank you. Patingkit kita, kuya. Thank you. Ulit. Ayun. Salamat. Thank you. Ayan. Thank you po. Yan. Hagidon, thank you Hagidon sa libreng sakay. Salamat po, nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po Hagidon. Thank you. Ayan. Thank you Hagidor sa libreng sakay, salamat po. Nakatipid kami sa pamasahe, salamat po. Thank you, Hagidon, sa libreng sakay. Salamat po, Salamat nakatipid po, nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidon. Thank you, Hagidon. Thank you, Hagidon. Thank you, Hagidon. Nagkubulag na nga. Nagkubulag na. Libre ko masaya sa mga bata yan. Thank you. Thank you. Sa araw kay kuya. Maraming salamat sa'yo. Nilibre mo kami. Thank you. Walang bayad sa tricycle mo. Wala kang bayad, Idol. Salamat sa'yo. Salamat. Ariyo, Subscribe nyo naman. subscribe nyo naman ho. Subscribe po. Thank you. Okay pa yan. Thank you, Hagidon. Say mo lang thank you. Thank you po. Thank you po. Ikaw lang. Thank you lang. Sa'yo lang, thank you lang. Thank you lang. Thank you. Thank you po. Ayun. Saan tutikat? Salamat Hagidor sa libreng sakay. Nakatipid ako sa pamasahe. Salamat po. Teka lang, one. Game. Thank you po. Kayo.